NHIF, AON, Minet, Liaison, APA, Madison, Britam, Trident naboigo eria ya AAR. Nabo okobatarera ase enyagetari yabo ya Ram ang'e nekegambero gia Kisii. Gose nabo goaka esimi goetera ase enamba 0725150744. Ram Hospital Kisii, health first and health always. Happy Sabbath, happy day omwancho omorigeri bw'egetaseni kia Ndizi Television gokoarigania ase enchera ya bene ime y'omoroberio obwansu bw'esabato. Nomoroberio okoretwa ase ore kera rituko ria Jumamosi gochakera chinsa ikomi na ibere chia mambia goikera chinsa inye chia mambia ime y'omoroberio oyo obwansu bw'esabato. Abange togokagera ng'a nintwe abanyene obomoyo. Togokagera. Na gekora Yeso aruetwe ng'a ng'a omonto oyomo akarema omogondo, Yes. endagera ekama, mpaka akamanya goteba ng'a bono agachia gotaka kobeka ebiage agateba ng'a bono omoyo one goka. Isaransa. Nkoigora ebiage, nyigore erinde ndie amatuko onsi. Nomonene amatebie omoriri oyo rero naganirie obogima bwao, ase enchera ende ng'a omonyene obogima n'Omonene. Nigo togosanga amo naye ensemo ya devotion ase tokonyara koba tokonyora eng'ana emwamu egotoraa ase omoroberi oyio. Where your treasure, aria ase obe ase ebirengererio biago bire, aria no onye gokomoa Yeso Kristo, tekoba akong'u omorisia onye koranderia omonto ng'a karue ensemo ya igoro. Nyora boigo ngosoa tore aase amaigerio ye chileson ase tokonyara koba tokorigereria na koerera anene aria anyare koba gakoegwa oborito ime lesson y'echuma enkima. Lakini magega ya mwanyabanto intwe konyara koba togosaria ase omogondo Eden, naende twarangerigwe ase eriogi riororo rigoteba ng'a amesi ng'ai ore, inchwe onyare koba part of the family. Rigia oboruoti bwa Nyasae na oboronge bwaye, Matayo isano eme 33, na bionsi namamenterwe. Ase entunda ya gatato na ey'omoerio igo togosoa ime ya Request Tower. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Nakwarigania ase entunda ya gatato na ey'omwerio kegima ase omoroberio bw'ensakia kera rituko ria Jumatano nigo tokobeka gose tokobeka oboroso na koenekia twanyare koba togokwanera eng'ana erengete chisemi ime ya orogongo rwa Gusii tari gusioka korende ense yonsi ya Kenya ase tokorotota abere atato naki agendete koba gagokorekana nyora ng'a ne chingaki chinge kegima Magega ya amatemu y'ekerasi kia gatano na gatato gosoka, abana banyare koba bagwesoyia gose bakwerikia na gosoa ase chisukuru chie chisekondari. Omokubi onyare koba ogoeta na oyo naboigo mbagenete koba bakwerikia. Naboigo amatemu boigo y'ekerasi gia ikomi na kabere nigo anyare koba akobwatwa kwa bene. Chingaki chisukuru chinyinge chinyare koba chigochengera amachibu amaya naboigo gati y'echinde Boigo chitaranyara koba chikonyora amachibu ase ande agerete koba kobwatokwa ase obong'ora kegima kobwatekana nobotuki obwanyarete koba bokobekwa, erio kwenekia komanya ng'a ayio anyarete koba gakobekwa gose atarasokigwa obobe mboro bwanyarete koba bokororokana ororo. Korende twarorire egati y'echisukuru chinde chianyare koba chikobwatokerwa amachibu abo, erio kwenekia buna chisemi nomoroberio bwe chisemi onyare koba gokogenderera ase enchera y'oboikeranu. Boiru igoro ntwagotebete ng'a Emambia bono nigo tokobeka oboroso bwaito gokwanera engwana ya JSS, Junior Secondary School, ase obwango iga gochia ase omweri bw'omwaka oria onyarete koba ogoeta buna intwe abariki abararia nao twarenge ase omochie obosoko ne chinsemo aa okorwa ecounty ya Nyamira kweneki ng'a twanyare koba togotegerera ebirero biabo. Abange babo nigo besibete kabisa amato bagoteba ng'a solidarity haki yetu haki yetu. Serikali toe emeremo. January iga agwo omochakano January tokarora naende bagwesokia bagateba mm amang'ana nabere either motorike permanent Gose tobatebi eki togochia koba togokora. Emambia bono togosangana gati y'aborokia abwo be eklasi gose esukuru eyio ya JSS ase tobwate omworokia Duncan. Karibu sana ime studio. Good morning. Good morning. Happy New Year. Happy New Year to you. Naki omwaka ochakire? Omwaka ochakire buya. We thank the Lord. Yes. We are here. Bono toganyete torore ng'aki omwaka okogenda. Asante sana. It was very tough ase aborokia buna inwe, ekero mwakorete omwaka omanyete abange bakonya kwearigania ase chishere na gochengera echristmas naboigo omwaka omuya, inwe noo mwarenge chistreet gochengera emeremo yaino. Hamisi, ah, omwaka riria ore koera 2023 Yes. etwarenge chipara. In fact ntwabwate engaki chia ogo prepare for Christmas. Echristmas gaitu anene mono etwagekorerete para. Noye on Christmas day amatuko aya y'esuguku ntwaragerete boronge ase eng'encho bado ntwabwate obwoba borinda ng'a inki kerache kebe Yes. January bwakire twasokire para twarereire eserekari mbaratotebi kende gionsi as up to, as at up to Christmas. Bono anene tiga totebe ng'a echristmas eyarenge egento keria bakoroka evocabulary to Vocabulary. us. Yes. Mware konyora viusasa. Etwanyerocherete viusasa. We didn't celebrate Christmas. Yes. No, etwatwarete obwoba, ntwabwate, ntwabwate mwelekeo omoronge. Ntagete omwalimu Duncan oratotebie ase obweng'e, omanyete ekero mwesogete nario abanto twande twachete komanya ng'a kumbe mwasainetie econtract ya obokoreri amo na eserekari. What happened? Naki mwaigete okarigia ekaramu kabisa ogateba iga iga okorika erieta riago, ID number, na iga noo okobeka esignature erinde onyare koba ogochaka omoroberi bwa obokoreri. Bono Hamisi, eh, February 2023, Eserekari egateba ng'a omotaala oyo o CBC ase oranyare gokoreka egasi buya iga abwenerete kobekwa in primary school, chisukuru echi chia primary. Initially Professor Magoha omanyete omotaala oyo o CBC orosirie in such a manner that Yes. obwenerete gotoka in secondary schools, chisukuru echi chia secondary. Konyora bagachire mpaka ebirasi ororo. Bono eserekari egateba ng'a for us To include omwanafunzi abanafunzi bonsi pi Yes. ata ng'a chisecondary school chiabeire chinke bono mpaka tosugume amang'ana aya agende abere in primary section bono omotienyi okabere omwaka oria oera bagatotebia ng'a egere tonyare gokora omotaro oyo o CBC obe buna tobwenerete obe ntotagete abalimu batokonye. Yes. Egento egetano kabisa ntwatwarete obwoba bwete ng'a Ng'aki tokonyara kogenda gosomia ase chipremari? Omanyete abange ekero twakorire chisukuru, ntwachiete chigasi echi chiekonda chisukuru echi chie chisecondary. Yes. Bono konyora twanarire aria. Naende ntwaroche ng'aki amang'ana aya chisukuru echi chiprimary amang'ana akogendigwa. Tokeboria ng'a ng'aki toranyare gofit. Ase chisukuru chi'oborose primary. Yes. Bagatotebia, No, don't worry, ntomanyete ng'aki tokonye tokonye tailor fit, ntonyesonete, just come tokonye go set off. Bono ekero bare gototebia igo, mbatotebeti, omanyete riria riria oko okoega omonto ache anche egento, Yes. ebinto mbire ebinge okomotebia. Bagatotebia ng'a egento mogokora, totagete moche mogoaka iga iga just for one year, econtract ya Yes. omwaka oyomo. Alafu, Immediately after that, etokoba absorb into permanent and pensionable. Togateba ah, konyora twabutire isiko, abarimu nkobuta bare isiko egeka after, after graduation. Yes. But rende yachenchire recently, naki egere ntobwate totwarete obo- Maberera kabisa. Eh. So, bagatotebia contract etokobaa mosaini ere one of non renewable, ntosomete. Amisi ntosomete naende ntware goesiba. Yes. Ntware to monto togwancha goesiba. Bono togasoma econtract kabisa iga iga. Etebete ng'a bono aye Duncan, you are going to work as a post primary teacher in a primary school Yes. known as this for this to teach this subject for a one off non renewable bono eh, eh, timaeti ng'aki ndanyare gokebeka ase omonwa bwa ekegusii Yes. one off non renewable yaani egento ogokora rimo Getari koiranererwa naende. toikoiranerera Yes. one off non renewable in fact eywo noo twakerete Okanderani underline ari kabisa ogateba ng'a kweri. tokamanya goaka esignature maate iga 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 ng'a ah onye one of non renewable Yes. nobo togokora iga Togende iga, tokaboria kabisa ng'a kere ere one of wa non renewable, igo tokogenda tokore one of a non renewable, toirane isiko abande basoe? Bateba yaya, once you join TSC, Once gwasoire TSC ime kwo ATS number yago yarikirwe aria, nchera taiyo naende ogosoka ng'a kwarure econtract ogende isiko. Yes. It has never happened. Ekero gwasoire econtract, you proceed straight to permanent and pensionable. I see. Nabo batebete igo. Bono togateba ah, in that case, naende it has never happened abanto barue econtract, bairane isiko abalimu especially. Yes. Ebakoruga abwo basoa gochia permanent and pension pensionable toka Yes. nchera teiyo bataratobeke isiko. So this one of non renewable automatically emineti ng'a etogokora tobe permanent and pensionable. 11 months barigete February to December. So automatically by December etobwate tobe twabwate tobe twobwate amaroba aito a permanent and pensionable aganye achake goakanwa bono January. Naki kiagerete togasoka para ng'a maete yaikire December naende moratoe amaruba aya? Yes. Togasoka para kwabori ng'ai rende amaruba aria mwanyagacha gochia? Motagete gotoa January? Eh, moganyete motoe January? Naende eki getanya koba bo, ase eng'encho omonto okoegwa rirube Eh, kwa report the mapema, next- yes. Mm. Yes. Eh, moganyete January boki totamanyeti ase tokoboka gochia. E- ekonde eye mwatoete yaerire December, January ng'ai tokoboka gochia onye moratoe amarube neye yaerire. Ng'ai togochia? Naki twiagerete togasoka para. Alright, Mworokia Duncan. Yes. Ogote ng'a mbasoka, bagesokia kabisa. Eh? Abwo mbaborokia nabarabwo nkorobekana bare. Ai, tata, Mokenya toiyo otabwati haki yaye. Naende okora ng'a aborokia bamaete chihaki yaino buya kegima. Timely, okora ng'a bono amatuko aya aikire iga iga tiga twesokia. Anyway, information ujumbe nere omware gotoma gochia ase egovernment. Naki bayairaneire. Bono Hamisi togasoka para. Yes. Etware gotebia egovernment gose eserekari ng'a toa amarube mbatoeti. Tokaya bono egento mogokora just tell us you have confirmed us. Etwabwate amabori abere, egento egetang'ani etwabete tobekwe permanent. Ekio nakio egento egetang'ani kabisa, yaani permanent and pensionable. Right. Ekio nakio egento tware korierera kabisa. Egento gia kabere rende yaba rende naroche ng'a ekere kegopushigwa mono ko from the union side esegi nere ororo between chi union echi chiaito ibere chia Yes. abalimu esegi nere ororo abamo ebatagete ng'a yaya tiga JSS etigare maata Yes. abande batagete ng'a yaya Tiga JSS esike tiga egende igoro igoro. Intwe buna abalimu ntwabwate amang'ana aywo. Intwe twatagete karato confirm tobe permanent and pensionable. Ayande toyakwana gochia motwe. Ayande tiga tokwane ekere twabeire confa. Confirmed. Yes, that is what we were asking the government. Government bono terespondeti. Naende momaete ese eserekari yaito ebagokira bakira mbari koiraneria kende mwarera at the end of the day bagotebia bono ei tokore iga gose togotigane. So information ki ere on the ground bono ng'a togokwana rituko ria rero? Bono Ase abalimu baria bonsi pi barenge ase ekonda ase econtract eria y'omwaka oyomo. Bono eserekari yaito it is a very tactical government, ere very tactical. Eyatigete tokarobekana togakora. Bogaki January, in fact ekero tware korobekana during that eholiday eyio ya esugukuu iga abwo December, already konyora ba renewiri chicontract on our behalf. Tari intwe twa reneweti, ebachireneweti tayari, chiri tayari. Chiganyete esignature yao. Chire obisi, ta chiganeti signature. Right. Echire obisi, echitebire ng'a you have your offer of Contract extension. Without your consent. Yes. Rire iga rire rikire iga rire office. What you are supposed to do ogopick yokoga ogache so that rire bagocha gocha station obatebi ng'a yaya oumere ogotoka esukuru obatebi ng'a yaya nimbwate rende contract extension yane noere iga. So they renewed the contract on our behalf. We didn't renew the contract. Bakareta amarube bagatuma. Bono riria tokonya in fact amarube aywo a contract eh, contract extension etwabande konyaegwa esuguku December when it started. Bono before batarang'ea gotonya tokaigwa information eywo. Tokabatackle togasoka para ekabidi baranyagachaka bakanya shelve bakarakira ake. Bono egasuka egasuka bono the government through the ministry through the chi sub county director chi director of education bono ekorokwa pressure bari bago pressure Chi chi regional director. Chi regional director chi chi regional director ba pressure chi county director. Yes. Chi county director ba pressure Chi chi sub sub county county. director. Chi sub county director bono bacha down to the head of institution oria ase nare gokora egasi. Omotebia ng'a gaki, temwa otebie abangwana abwo barenew econtract Yes. eywo. Bono the pressure was coming down. Mbari konyekora openly, ebakonyeeti korwa echannel eria yacha, bono kwanyora oo nabo ore iga twaigwanete ng'a don't renew the contract. Togenda kwoyia rirube riria, tari ko renew, togenda kwoyia rirube riria. Bono nabo ore nyomba iga rende okanyete bara respond, kwamanya gwakerwa esimi ng'a entagete nkwane naye, most of my friends nabo batebetigwe igo. Inchuo, genda orinewe econtract. Amaya motware. Genda oye rirube riria. Omanyete alafu omanyete bamanya gosiarera obwoba boria ng'a tomanyete eserikari yaito nki erengereti. Nabo bakoboka mambia onyore bakotugutire, bakobutire. Bono bagasiarera abanto baminto obwoba, bagasiarera abalimu obwoba, abalimu bagateba gaki bono ng'aki togo omanyete most of us twaberire isiko emiaka emenge. Yes. From graduation, omanye okonyora omonto agraduated 2016, omonto agraduated 2017, Yes. oberire isiko emiaka eye yonsi pi, agokora chigasi echi chia echikonda, chigasi echi chia echikonda. In fact chigasi echi chia echikonda tware gokora ngotebia Hamisi, we were getting a better pay. Tware goakanwa buya kobua eki eserekari egoofa bono iga. So, ekero bachete bagatotebia ng'a bono genda gochia, togateba let us sacrifice one year, the next year nkobe ere buya. But this is what is happening. Wah! Mambia bono, kagete kwanyorire background information okobori ng'aki bono aba baire egasi naende bakorobekana eh? Mwalimu Duncan. Yes. In one year serikali yarikire abalimu 52,000. Nki tararikerwe emeremo? But ti etofauti nere ororo okorika omonto na okoa omonto ekonda. Ebi nebinto bibere tofauti omanyete eserekari etatagete kobeka open. Ekere omonto agosoka live on air oteba ng'a orikire abalimu 52,000. Abalimu tari 52,000 barikire, abalimu barikire they are less than 9,000 ase permanent and pensionable. The rest echogi eyende subtract 52 minus 9,000 abwo na abanto torekonda okwo nkori korwa misi that is not employment. Etofauti nere oye employment na permanent and pensionable. Ntagete Na- na- Duncan, naye kona. Duncan ntagete to understand epoint eye buya kegima. Yes. Serikali yabere very clear, tari ntunda ntang'ani, tari ntunda ya kabere. Iga eseparateti, iga ebegete omostari omorabuse, o black and white. Aba bekonda ntobauti. Egotaka meanwhile togendete korika abande permanent and pensionable, ase toikire 52, aba bande ntogendete koba tokoba engage, mbaba idle iga risiko. Do you want to tell me ng'a this is not what's happening on the ground? That's not what eserekari igo ya noroche total number of people abwo twasoete egasi February. Yes. In fact we were not 52,000. 52,000 nekero amenta iga agati abalimu bare oro baretwe on contract terms chikonda iga bagasoa eschool third term. Nari bamentete bagaika 52. Bono abwo twasoete January it was only 9,000 people babegetwe on permanent and pensionable terms. Bono eserekari they are covering the whole thing. Bateba ng'a baria torekonda na baria barikire in permanent and pensionable twesie torikire. Amisi let me ask you a thing right now. Etoke noo tore naye iga iga Ndizi TV bono iga. Yes. You are here. Orikire orikire in permanent and pensionable. Let's gi- to- tiga totebe efigure ende yonsi. Totebe ng'a you are ekero orikire in permanent and pensionable totebe gokonyora chisiringi ikomi. Yes. Inche am here with you. Ngokora the same job. Kero kende naende ndakore enyinge gokobua. Nabo ekonyarekana. Same environment. Okoboka nkori kori. Chingaki ngosoa egasi nabo chireng'aine nachi chiago. Manye goakanwa chishiringi ibere. Amisi. Ninkore egasi nomoyo omorabu. Sanga ekerengeri kiago amo naintwe mambia ya bono mwanche omorigereria goetera ase emitandao ya Facebook Ndizi TV News Digital goetera YouTube Ndizi TV News nabo goetera ase website yetu notore live enamba ya SMS noira ase TV yago onyara koba ogokwanera omoroberio oyio o Junior Secondary School nkoborani tore na omwarimu amange omanyete omwarimu Yes. some information is shocking Yes. Um, eserekari yararetie once more egateba aba bare ase econtract ekero yararetie ama emeremo amabaga y'emeremo vacancy egateba onye kore ase econtract amabaga aya ararigwe gocha iga iga toribwati bosibore bogoapply emeremo aye karaisaneke amo neye. Mbarabwo abare goapply naende barikirwe emeremo. Nobwate mosani iga orate ng'a yaya ere otarenge ase econtract, oratene mambia bono ote mh inche korwa ecounty ya Kisii ninde oche Hamisi, tarenge ase econtract lakini na applyete emeremo eye araretigwe bene, ere oyo oenyoreire emeremo. Do you have such kind of cases? Abese tiga imbeke egento eke kebe very clear, in fact abanto etore etore na obororo gete. We were lured, etwang'a bono toroche ng'a etwang'ainetwe i- i bono ya yachire koba open ng'a okorora emotive gete nere yarenge ororo. Omanyete mpaka abanto riria togosoka estreet ebakoeboria ng'a are we the black sheeps? Inki twagoserete Nyasaye? Oche abanto aba twabegetwe in in contract terms February omwaka oria oerete, Yes. nabwo abanto twaberire isiko emiaka eminge. Nabwo abanto twabutire isiko after graduation. Yes. Egaika omotienyi o gatano iga agati, iga agati kabere iga. Bagateba ng'a egento kere ororo, Yes. ntobwate amabaga a replacement. Eye bono ere junior school. Ere ere to- teri junior school, ere in senior school. Yes. In fact ase environment twatraineti gosomia. Bagateba twatangasire amabaga gete bene a replacement omanyete replacement ngochoka chire amabaga ngotokora abarimu nkoretire bare Yes. abarimu nkonyora bare obokong'u batwa ekero kende ebahati mbaya basira Yes. ekero kende abarimu baroo bakonyora better opportunities bagenda ang'ao barwa efield ya education ba resign mbaroo bagwakwa ekeboko bagosire bono amabaga gete naro agochia atoka iga abwo gati atari make. Bagatangasa ng'a amabaga aya apply for this slots. Abarimu ba internship rende intwe rende twarigetwe under kwere togateba ke eyacha mapema ebatotebeti toganye next year Ehe. kumbe June twabwenta korigwa. Yes. Moja kwa moja togateba ng'a usually ebagoteba ng'a kere gwakorire egasi under internship Yes. aye na omonto obwate upper hand Yes, obwo omonto chances otarakora. chiroo chire chingiya Eh, kabisa. in fact ebakomenta abanto amarks kere tokogenda interview okonyora obekeire amarks gete bosio Yes. yoria otarakora gento ekio teba abanto aba kumbe nabo barenge abaya iga mbatagete gotogania mpaka mwaka onde tiga bono togende to apply riria ogo apply iga aria iga bagateba ng'a mm Amisi aye already ngokora ore egasi naintwe aye yaya aye kaba patient tori legible bagoteba ng'a aye bono tori legible aye already nobwate egasi Nobwate naintwe. yes. Tokobaboria nka yaya ke eye ne contract inga iga ntagete amang'ana a permanent ng'a yaya already gwasoire esystem nonya na omotienyi o sita Bono okoremereria emetienyi sita yatigaire gochia igaa January Otamboke. oriikwe permanent otagete gotusareria omopango tiga Yes. Amisi you know what happened abana ba graduated magega ya omanyete chikorende chiria chiabusete abanto korwa isiko Chicontract eh. Eh. Bake bagoka nabo batigarete isiko. Apa abanto ba graduated moise ore 2020 2021 2020 omonto otara 2022 Yes. nabo batigarete isiko. Abanto bare chingotu chinkongo bare konyora twabutire isiko tokairwa ne kwerende eye. Bono oroche kere twakanire gonto twensi pi, ning'o otigarete okoegwa egasi eye ere permanent? Abwo abana abwo ba 2021 bago apply bakoegwa chigasi. 2021 in fact Amisi tiga ngotebie omonto ograduateti 2021 it bitters me go tinkogotebi na omonto nasometie ekerasi ime kere narenge attachment. Alright. So omonto oyo o 2021 already onyorire egasi ere permanent And kinde pensionable. and pensionable ochakire kwegendereria still inche nonye ndekonde ase eng'encho ebesa ekwegwa aria iga ekwerera para inywe na amache ye ye esukari ekemambia Yes. Igo ngore na egekoroto bas. Kang'o mwalimu Danica ninchu gochang'irania okoboko nonde bosongo iga iga ng'ai ore ninkogorere echae igaa choma choma. Gokogenda kwanyora omwanafunzi ogo. Nagenda aria nanyora na omwanafunzi nasometi kabisa ngomotebia ng'a aye kaba serious na amasomo. Okore enchera orogendo rwao roria rori buya. Soma. Bono bono agontebia ng'a omwalimu remereria ake aye nkorikwa ore. Oyo nomonto osometi, bono ong'eire gontebia ndemere. Oremererie. Mambia Ng'ai bono. obororo botakari. Asante sana. Korigereria tore begeria ndoche amabori na amanga agende tokoba gocha iga goetera ase emitandao nabo goetera ase SMS mambia bono. Nomoroberi kero kende omworokia Dan kane oranyare koba gokoancherana nainche ng'a nabo obwate obotutukanu. Eserekari tang'ani ekararia mm transition nigo egochi gokorekana gochia ase esecondary. Yes. Later on eka retain. Abalimu aba baretirwe ase econtract, all of them mbachiete through the training? Abese nkagerete ng'a the training was there but it was shallow. Shallow yaani korokia ng'a tiya tiyaisanete tiyaisanete. Koro kende egento togenda gokora bono iga ndiri rende totebe ng'a tore abalimu nabo tokonyara go find our way. But etraining, omanyete Hamisi I went to university for 4 years Yes. to train to teach emiaka ene nsomire gosomi emiaka ere enga Ene. ase efield gete ng'aki eranyarekane Hamisi ontrain within one week nsomie ontrain gosomi bono a different area a different field omwana of a different age omanyete in university ngotebiwa tore abana aba mogochi kohandle aba bare rende senior school chiwants chiabo nechi niga omwana kero are iga okomohandle iga omwana kero are iga okomohandle iga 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 iga. Omwana oyo ong'eire bono iga tinasomete kero kende no wisdom yane ngotumia komohandle Of which and ntagete go go thank sana abarimu bonsi pi at least tindaigwa case ng'a omwana gete gose omwarimu gete ore bono iga junior school ogoseire omwanafunzi gose I have not heard of any case at all naye koigwa any case ng'a omwarimu ore junior school gose okorire Oakire omwana ebiboke goetania ekerengo gete, gose aba abarimu gete bagoseire abanafunzi at, at a particular level. I thank them. Tiga mbairanerie okoboko mbatebie ng'a egasi mogokora ne engiya. Yes. Tindaigwa case kende gionsi, naende nkeraigwekana. Omwana Duncan mwachire training gwatebiwa ng'a ase omobwekano Duncan esukuru gwapostigwe Nyabisabo Junior Secondary School. Yes. Igo ore omwalimu oyomo gose mwatomwa babere. Where do you start? Naki mogochaka emeremo eroro chisubject ne chinyinge. Kero kende omwalimu nimanyete I get to understand ng'a university maybe you specialized emeremo gete ogoteba inche ne chiscience chioka. Amang'ana a humanities, CREs, geography na binto binde, binto ebi inche ti I'm not good at that. How do you manage? Mogobatisha buna otosomeria abana? Abisi tiga ngotebie ng'a Ehe. the first time we walked ase chisukuru echi gwateba Nyabisabo tware gotomwa gose na oyomo kero kende mwatomwa babere kero kende mwatomwa mono mono oyomo gose babere Emeremo eye yarenge 13, emeremo ikomi na etato kwabekirwe abwo, ekero tware gochakera, obekire abwo, bitabu mbiyo, ebitabu bia ogosoma mbiyo, lakini obwenerete gosomia abana emeremo ikomi na etato, omwalimu na oyomo ore. Kero kende naende abalimu bande bare goteba ng'a bare kogenda bateba gaki abalimu aba mwarusia abana aba primary gese primary section nero oro bono junior school nero inchuo nkonye iga. Abalimu baria bagateba ng'a yaya Emeremo yaino. naki kwareteretwe onye ndiri nabwenerete gocha abwo nkware koretwa. Bono pambana Nari yako. nari yako. Mwalimu kwabuta ekerasi ime kwang'era esabu, kwakora kwabatebia bono kuneka. Bono chaka eges igoro egesongo, kuneka, Geswahili. chaka egeswahili, kuneka, bono togende egento gekorokwa PE, 40 minutes, naende 40 minutes, kuneka, naende bono tobora bono egento tokoroka social studies, naende 40 minutes, naende kuneka, bono egasi ekaba enkong'u. Ntwarenge konyara, omanyete at university level, nonya na amaruba aito ya contract, ngarikire ng'a genda Nyabisabo ase econtract ya emetienyi ikomi na emo, somi moremo gete na gete, emeremo na ebere, nero twarikeretwe ebere. Iri literally emineti kera ejunior secondary a center Onye emeremo kere chisubject chire ikomi na isato, igo nabarimu batano batano nomo iga. Ee, ba- lakini bono mbakoba batano Yes. totebe tiga babe batano nomo Yes. ase eng'encho abarimu ba egesongo na egesongo gioka bagosoma Eh, bono tiga totebe rere maths omwarimu bwa esabu Yes. nabo arasomie esabu na integrated science of which integrated science eywo nabo otob okonyora omonto osomete maths physics Yes. lakini integrated science ebwate chemistry. Ebwate biology. Naende tari biology ng'a yogochaka. Yaya. Biology ya form two, biology ya form last year eya form one, eya form two. Complex. And for you go deliver egento ekio kere complex ase omwana oyo omoke, omanyete baria ba igoro, baria ba igoro ndaisi, baria na abanto bakong'ire obongo ake, ndaisi koba. Lakini omwana oyo omoke bakomotakunere. Yes. Bakomoorokia ng'ora ng'ora, either omotakunere igo, gose agotigane, agotigere omoremo oyio obo. Wah! Mambia bono notogosanga eh, esukuru ya JSS. As much as abarimu gose abaibori nkorera bare ng'a yaya amagani omanyete are iga aria namakong'u, ebitabu twagorire, twarosire from the other side. Ote mbuya korarigereria ecoin from both sides. Yes. Igo enchera etogoteba ng'a yaya ebitabu ebi practical na binto binde abarimu okorora ng'a you know, amang'ana ya practical na amagani amange aria abarimu tobugete ng'a nini mogo benefit. Tiga tiga ekero kende naende ntebie abaibori iga ng'a tiga korigereria omwalimu, tiga korora ng'a rigoso eri neria omwalimu. Yes. Ibori ne. Egento eke omwalimu atoma omwana, ing'o kegokonya? Nere gose ne omwana oyo one? Ase eng'encho ya misi, ebinto ebi bionsi pi ebiabwenerete gokorwa na eserekari. Yes. Eserekari ya eria yaruete oo, magwa abegete ebinto ebi tiga bibere secondary school. Chibesa chigotomwa gochia secondary school amisi nchiri inke. Chinyinge, chibesa echire chinyinge, chikonyara kogora ebinto ebi bionsi pi. Chisekondari echibwate chilaboratory chire already established, chiroo chirochekaine. Bono inche esekondari igo kware konyora omwana elab, kero kende konya gotagete gokora epractical gete ya amapopo na amaembe gete, igo okorika iga erequisition iga, Yende office, gwastamp, yes. gwatoma office ya eprinciple. Eprinciple nere onye Ya approve. gochia ase ebasa, ebasa otugume omonto oria bwechire Supply, yeah. amatunda aya, amapopo aya, aye kwanyaumera arari. Laboratory. Asore bono iga Hamisi, egento egetang'ani laboratory te, Teiyo. egento gia kabere, besa echio chigotomwa gochia senior school nyinge nchiri gotomwa gocha nsa, yaya. Chibesa chigotomwa chinke zaidi. Bono o kero kende ntobekere abarimu magoso, kero kende omwanafunzi oyo egetabu okomogorera esukuru, ekaramu okomogorera esukuru, elaboratory ogotema komoagachera, o chiapparatus ogotema kogora, chibesa echio chinyinge chigotomwa na eserekari they they all end up ase okogora chiapparatus. Mbono chisukuru echi chikong'ea kogora epipette, mbono bakong'ea kogora ebunsen burner, mbono bakong'ea kogora etest tube, mbono bakong'ea korosia chimesa chiratumeke in a laboratory. Bono ebesa eria egotomwa korwa aria kwanza kero kende yakea tegoisana na ebinto ebio. Bono yabidi inche nintagete amasasi gete nkore epractical gete ya physics. Ya physics. Hamisi natoma omwana ogoka namotebia ng'a gaki mambia oche namasasi abere, aye oche nekerobo, aye oche nemerande gete, tokorere egento eke. Hamisi gwateba ki? Omwalimu oywo amasasi aywo atagete gochia kobugeria eredio yaye. Naro kwanza sobo stima teiyo. Tabwati stima. Mwatonibire abarimu. Eh? Onye mori konora ngaki emo okonora rinde. Bono Hamisi abasasi aywo Ehe. ning'o ore gocha konyatumia gosoma? Na omwana ogo. At the end of the day na omwana ogo benefit, ogo benefit. I have an option yogocharoka egento ekio tingesomia ase eng'encho facilities nchiyo. Lakini ning'igwe buya inche buna omwalimu. You know, bagoteba Noera ase syllabus. teaching is a noble profession. Naende tinkogani kogosera mwana ogo. Akwo nache ang'ike ng'a ntobwati masasi, ntobwati kwerende, charoka iga abwo togende gochia ase it will be wrong. Bono yabidi tiga to engage abaibori, tokonye, tokonye abana baito. But nkare omwalimu asikire, tiga ntebe igo. Bono iga. Bono iga abaibori baroche abarimu buna abanto bare after kobaragera. Mwalimu Derrick kare nkoborie, oise korigereria ase omoroberi bwa chisemi, nabo okorora ng'a ne chinsemo isato chire independent, different entity, Yes. chire under one roof, e umbrella eyemo. Yes, yes. Ntobwate primary section, Yes. of course ntobwate amang'ana ECD, Yes. na bono twatwarire junior secondary school, Yes. echio chire ase esenta eyemo. Yes. In terms of management, Ekiagera torigereria ECD, iga ere under county government. Yes. Omwalimu o ECD anyorwe iga aria gocha, aye omwalimu labda head teacher bwa esukuru eye tobwati ribaga otherwise tomanyeti terms chiaye chi'emeremo gose nakanetwe gose takanetwe. Gose takanire. JSS iga iga mobwate your own issues. How do you address them? Na labda primary section nere ororo iga ase ogotebera korwa ase grade one gochia igoro. Hamisi, I think obokong'u obo Tintageti goteba ng'a obokong'u nense abore, obokong'u bore ase eserekari. Eserekari yasinyirwe konyara ko manage egento eke kebe buna kebwenerete koba. But the other day, ebatebete ng'a totagete korosia egento gekorokwa a comprehensive institution. Comprehensive which means tobwate junior school ekong'era grade seven Yes. mpaka nine. Comprehensive emaanishete ntobwate primary Yes. ekong'era grade 1 mpaka 6. Comprehensive emaanishete Gote ECD. ECD Yes. noere ime. Bono eh, aba na abanto batato otagete kobekania emetwe amo konyara kobabeka amo obaruge amo na egasi enkong'u. Naende mbaraerana clear direction buna ebinto bigokorwa. Yes. Bono naki okonyora ng'a nsa chisegi gete nchiro, chisegi gete nchire nsa nsa. Moigode chicounty governor nchia nchiaholire e press briefing bagoteba ng'a amang'ana aywo a comprehensive ntotageti pi konyaigwa. Mbakanete, they said no to that comprehensive thing. They held meeting ne chairman of governors. Yes. Bagateba ng'a no, chairman ye council of governors. Yes. Bagateba ng'a no, amang'ana aywo a comprehensive we don't want to hear about them. ECD is our tech. Toteganere amang'ana aito a ECD tonya handle at our own level. Primary and junior secondary bono iga etore tobwenerete goshare chifacility, the facilities are not enough. Inche isaine nonye baria ba primary abanyene, bono you are forcing us tochi kobamigereria ebinto bitabasaini barabwo abanyene. Bono it is hectic. Amatemo mwarimu mwakora. Yes. Abange babaibori mbabwate yaani chitang'utang'u. Nigo to confirm, is it true mwakorete amatemo a KNEC? Omoerio bw'omwaka oria bwera grade, grade 6 nkagere tomineti. Yes, yes. Mbakorete amatemo a KNEC. They did a KNEC exam. Amatemo amatemo akaba released KCA, KCPE. Togakaga nonya agosokerania amo, tachieti gosoka. KCSE togakaga nonya agosokerania amo, tachieti gosoka. I think last week, end of last week nari naigwete ng'a basokiri amatemo aywo a KPSEA, akorokwa KPSEA. Yes. Yes. Kenya Primary School Education Assessment asokire chislip chire online lakini ntorachirora some bagoteba bachirorire but some mbarachirora the question is Ng'aki toraaminie amatemo aya mbuya akoretwe? Ng'aki toraaminie amatemo aya mbuya akoreretwe marking? Ebabwenerete gotoa amatemo aya mapema, tonyarigererie, tomanye ng'a omwana oyo na admit ng'a to grade 7 bono ere junior school, epotential yaye ng'ai ere. Ng'aki akore omoremo gete. Onye maths Yes. ng'aki akora, onye ore omoremo oyio okorokwa integrated science ng'aki akora, onye sports and physical education ng'aki akora. So that manye ng'a Amisi oyo nabeke aisaranse ekerasi gete grade 7 Yes. obokong'u bwaye mbore ase gete, na echinguru chiaye nchire ase ge Ase gete. CBC omanyete ebwenerete intwe ase obwate chinguru. Abwo noo togosingerera. Aria ase obwate obokong'u ntoiko ntoigoshughulika. Igo aye ore destined gokora egento gete obwate chinguru ime. Mbaigete gotoa binto ebio. Bono toigwete mbono bigocha. Omo omochando oyo mware motunda gokotorera agwo totogenda ase omotima kw'omong'ina kegima, omochando one oroche ng'a kero kende kwaya po yaani transition eye yakorerwe korwa grade 6 gocha grade 7. Omwana iga atakeire gocha labda ne result slip, Yes. Gose ne assessment card yaye report, Yes. kwarigereria ng'a yaya Amisi nonye transition eye ochire ase grade 7, Yes. strength yaye kobwatekana assessment eria akoreretwe nigo ere iga na Iga iga. na iga na iga, eh. How do you go about it? Bono iga abana basoire moiranire ase emeremo, trial method ama gose okomoboria ng'a Amisi nki oigwete okore chingaki buna echi? Ah, bono abana baria basoete, ase eng'encho it is continuous omanyete toikoira ori mwana Yes. igo okomo igo okorora ase chinguru chiaye chire the potential areas that is where you work on Right. mbarilizeti mbatotebeti bono bono igaa we didn't have an option nchera teiyo tware kobatebia bera kaba ka amatemo ache Yes. ase eng'encho ntwamaete ndi bakonyareta Ehe. the government was not clear ndi amatemo agocha so what do, what do we do Soa gochia, soa gochia, soa gochia, isaransa. Tochake moroberi we chisemi. Igoro egetabu gie esabu. Ehe. Togachaka rioka. Rosi Michemo agoteba ng'a esystem ye chisemi ime ase ya Kenya nigo ebwate omochando omonene komoranche eserekari boka erinde monyare koba mokoreta amachibu. Uhum, Kemi Sophie Mutangi agoteba mbuya mono mambia bono, I've really felt the JSS teachers what they are undergoing. Alright? Giaka Sam sana. nere agoteba ng'a abarimu babwate ribaga rinene riokoenekia buna banyare koba bagoonchora nonye enchera eserekari ekorengereria. Anyway, koirana tore korwa ase omotimoko omong'e kegima, togenderere koba tokorire gati y'amabori naboigo ebirengererio biaino mwanyare koba mogosangima mbuya bono chingaki tore amo na omwarimu Duncan togosanga nere igoro y'omoroberi o JSS. Mpira oro kero kende otamanyete. Korende mambia bono, goetera ase omorobori bw'ensakia anene ensemo tokomorekera chisemi, tonyare koba togokwasuokeria bene na gotebia obobisi bororo ase omoroberio oyo o Junior Secondary. Danika natotebie inee, abalimu bamentirwe ng'a omwaka ochagete, emeremo ere enga agosomia rituko, nere okweroseria etimetable, ng'ai etimetable ekorwa? Totabe ng'a oigure bobe rituko ria rero koigwa bobe nkorora omobere oankire. Abana aba ba JSS ase ekerasi kiaye na omworokia oyomo ore ase esukuru. Igo bakoegwa eoff gati y'amabori amange tokoboria mambia bono tosukare togende are koirana tore korwa ase omotima kw'omweng'e. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omorigereria bwe televishoni ya Ndizi TV bono nabo okoraria obonchoreria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chingaki chinde chionsi, erio bwekere abarigereria korwa chikaunti isano na ibere echio chire ase orogonko rwa Nyanza naboigo Rift Valley. Aka esimi ase enamba enoti 52 4 5 1 2 3 5 3 52 eyemo, erio togoikere, gose ototaarere ase chiabisi chiaito echio chire ase enyomba ya Brighton Apartment, eyio ere bosio bw'echiro ya Embassy ekero okogenda Nyakoe. Goikera bono aye buna omwagachi kwamanyire eduka okogenda kwoyia ebinto bionsi biria ogokorera emeremo yao. Osmo Traders Limited nigo babwate chitaeri chi'okwara nse ase enyomba yao naboigo okobeka ase enyasi buna ebabu, ejikoni, living room naboigo echikobekwa isiko. Mbabwate sanitary wares buna chisink, chibakuri chie chichoo chionsi, showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors, na hand basins. Chirangi chionsi chiria chikoburukanigwa nekompyuta naboigo chiria chia spray paints noo chire. Mbabwate chiboard buna gypsum boards, MDF boards, na chip boards. Ebinto ao ao biogokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes, na chi-water taps chionsi noo chire. Boigo nabwo okogora chi-curtain rods, hood screws, chiguluu chionsi, door locks, chi-pipe wrench spanners, screw drivers, banyore Old Sansura Building ang'e na Kisii Main Bus Stage. Gosoa Kisimi ase enamba enoti isano na ibere eyemo kianda inye isano enoti inye inye isano nemo. Osmo Traders Limited, Customer Satisfaction Guaranteed. Rumba, emebubera ya rumba. Bwana mapambala ye utupatie nyama choma ye. Kila mtu mikono juu. Bwana mapambala ye utupatie kachumbari. This is rumba nostalgia emeburera the real rumba nostalgia negento okoigwa kegosoa mpaka the bone marrow giasoa to the DNA you know. Kera Jumamosi, chinsa isano na ibere na enusu chia mobaso goika chinsa ikomi chi'amarogoba na Papa Siko the Bad. Enyoni atakuwa anakuletea kila wiki Jumamosi kuanzia saa saba na nusu mpaka saa kumi. Rumba Nostalgia emeburera. Rumba Nostalgia. Utapenda rafiki yangu. Utaipenda. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Mwancho morigereria chiachire kegima chidaika chinge kegima iga chitigarete erinde tonyare koba togokora omorobori bw'ensa kemambia bono chingaki tore koba togokwanera omorobori bwe chisemi o junior secondary ase onyare koba tokorigereria amange ayo arengete. Twarore ng'a eserekari nebwate ribaga abaorokia mbabwate ribaga abaibori nonye na abana baria bare ororo bono nigo chitang'utang'u chire ororo abange ba abana bakorete amatemo kero kende abaibori mbaranyora amachibu abange bakoiboria ng'a naro iga abwate omochando buna Ayande anyarete koba agotwara omochando omanyete omwalimu nabo egoikera atebe ase gete enchera amatemo rero akare ko koba extended amachibu nabo ogoteba ng'a maybe there is a problem korende uhum neng'ana toratige koba tokoboria. Omwalimu, Yes. ase ogwesokia kwaino twarorire ninwe mweka aborokia. Yes. Torarora nsemo gete ekobasira. Ayio Lone Rangers ekera mogosoa ase obokoreri obo nkorora ng'a chiunion nchiro Yes. ebiombe mbire ororo bigoteba ng'a yaya onye nkotu giesokia Yes. onye kupeti getererete ba post primary Yes. onye nati na abande where do you belong? Amisi we belong in Kuppet. Kuppet. Kenya Union of Post Primary Education Teachers. Yes. That's where we belong. But bono esegi nere ere iga. Between Kuppet na Nat. And esegi eye nero kero kende egererete union echi nchitagete gotojoinia ase esegi eye. Nat ebabwate okoboria ng'a Ase engencho abalimu aba ebakoboka ekemaambia, Yes. basoa ecompound ya primary gokora egasi ororo. So those people belong to us. Not that is what they are claiming. Yes. Naende naki banyemerete eserekari. Oroche oyio are ase omobuko bw'eserekari ime iga, okonya goteba ng'a abarimu baria inee, otare goancha obang'e gocha moina. Yes. Kuppet is where we belong. Kuppet nabo babwenerete basoke openly because already ase abarimu aba nagotebia 9000 Yes. already bare in permanent and pensionable, Kuppet is already slashing Some deduction. some deductions Alright. from them. That is what their slips read. Slip chiabo chigosoma eto belong to Kuppet. Tokabori Kuppet ne nki motari gosokera mokwane openly amagani aito. Nki motari gotokwanera. Some counties naroche abanto ba Kuppet bagosoka bagosoka na abarimu ba JSS para Yes. bagoroberekana ase omorobekano oria. Kuppet naende ekaira estep yende yoko lakini banyekorete in a very low tone if you observed. Eka invite abarimu rende chi JSS representatives to their ADC, Annual Delegates Conference. Yes. Yaani gotorokia ng'a we belong but mbarakora what we need. Yes. Eki totagete Kuppet ekore nogosoka openly gotebia eserekari ng'a yaya nkogosera more abarimu aba. Yes. They are supposed to be ours. Inki motakobarikera mara moja bang'ee. Amisi ngatebwa ng'a if Kuppet does that na oyio noare korwa moino iga aria esinat, Kuppet ebagotebwa ng'a naki? Inwe bono emogotobetereria tokore egento, we don't want anything to do with you. Yes. Babwate batorusie ororo Kuppet batorute arari? Nat. Nat banyore numbership, membership eki? Ekine. Kuppet erimi? Erimigwe. Erimigwe. Yes. Eyio nere eserekari togodeal nero Amisi. Bamaete buna bakoremia oyo koringana na amagani abo. Yes. Bono secretary general ya Nati ere aria agotebia eserekari gaki tobabekere. Abwo nabwo toganetie. Tobabekere. Omobaro oino omuya. Kuppet bono egobidi bakire ase eng'encho bagoisa kogenda gotorwanerera nkorusiwa tore moino iga aria tore togochia moino iga gochia moino iga iga. Bono iga itereri tosoke ki? Ntotweka. Onde taiyo otagete gosoka gotorwanerera. Kuppet mbatagete go expose, nate nabarabwo mbagoto ex mbago expose ase eng'encho kero kende basoke, amagani aria abo bagendete gosaba nkorinwa nkorinwa bare. Togatigara gati iga iga buna chintakana, ekabatereria tosoke para intwe, tosabe okogania gwaito korwa ase eserekari. Kero kende oramborie ng'a ing'aki nki kiagerete mogakora okorobekana okwo, Naende mogaturia Yes, mwererere that should ekerasi. be the next question. That is the next question you are going to ask me. You know what we were told, some of us who were leading those demonstrations and those things, in fact we were intimidated. Togateba ng'a do you know what? You don't belong to any union. Do you belong to any union now that you are under contract terms? Toteba ng'a yaya aro union teiyo yagere gotonacha. Yes. Bono iga tosoe nari tokoba union. Union. Toteba ng'a bono what you are doing is incitement. Do you know the penalty for inciting people? Toteba ng'a yaya we are not inciting. It is constitution, I'm allowed. In Article 37 and Yes. 42 Picket. of the Constitution, I'm allowed to go to the street and picket. I'm allowed to go to the streets and demand for my rights. And they know the same same constitution is what we are going to use to punish you and tell you you are inciting people. Bagateba ng'a, if you are not a teacher, bono erinde bare gotosuguma twere twoyie amaruba aywo are nigo. Onye tokoria oyie, you will no longer be recognized as a teacher and you will not be fighting for the rights of teachers if you Aye are omanyene not a otari teacher. omwalimu. Yes. Bono, eyio ni incitement. Yes. So egento ogokora genda oyie riruba erio toke ekerasi ime gose tokorigia on incitement basis. Wah! Mambia bono, mwanche omorigereria, obokoreri, emeremo teri rahisi. Ni ngumu. And Bono omwa- mwaisanekire, is it like ng'a bono mwarinuire contract yago, are you comfortable ase okora emeremo, what's the way forward? O inki bono torache korora gochia motuga iga? Amisi, let me ask you a question. Yes. Ng'aki ogoisaneka because the same person ogotebetie ng'a kora egasi eye 11 months nkoe permanent is the same person osokire otebire ng'a all, gov all, all government employees must go for 2 years internship. Before they are employed. Bono onye obreachiri eye, what makes you think taigochi kobreach eye after 2 years? What makes you think? Tokorengereria gento buna ekio. Eki na egento yaani kere long range totari sure. It is not even sure because the same person who said that is the same person who is saying this. What makes you think nkochi are koona eke onye tahonetie eke kiaerete igoro? So we are not comfortable, Amisi. And when a teacher is not comfortable, you should question how much input he is giving the learner. When a, noe naye bono igo onye tori comfortable, noe nguru yokoboka gocha igaa, igo okorengereria twice. Kero kende, omwalimu riria are comfortable, iga are indi bogocha bwake egento nkere ntakunete iga aria, ntaete ng'ende nkune. Lakini tori comfortable, bono ng'aki okoboka, okonya goteba ekerasi eserekari etebete nsaa mbiri ngosoa ekerasi, kwaika iga nabo ogoika esukuru noe saa moja na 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 20 kwarabera geita isiko. Saa mbiri kegosoa riori gwasoa ekerasi, Ekerasi. Compared to ekero omwalimu are motivated. Omwalimu ekero are motivated agosoa ekerasi mapema for the interest of the learner. Na onye twensi pi, onye twensi pi totagete omwana abe omwana omoronge, I'm talking about chi union echi. I'm talking about ye serikali. I'm talking about even ya abaibori aba bagotoruta amatimo isiko iga iga ng'a nintwe to e- e- tore after making money from them. Omwalimu oyo oyo okoruta amatimo. If we are for the interest of the learner, you must help us fight for what we deserve. Buna sana Paul Muragwa agoteba ng'a ga eserekari teranyara koba gekobeka omwatanano orororo gati ya chisukuru echi chionsi. Is it true? Assuming ng'a omwalimu bwarimu ore ase amang'ana a JSS. Kero kende nabo ekonyarekana ande nabo ere ng'a your level of education labda ne degree moimogete? Yes. Labda abarimu bare iga iga bare ase primary section, kero kende nabo ekonyarekana mbaro ba upgrade amasomo abo lakini rende etogoteba ng'a barabwo namang'ana ya P1. Bono in terms of assessment, are you really under the leadership ya head teacher of that particular institution? How is he able to monitor your work? Tiga ntebe egento egetang'ani Amisi ng'a there are very many head teachers who have done masters. There are very many head teachers who have done degrees. And there are very many teachers who have done who have done chi abarimu bare bono in primary P1 ba upgrade bakorire chi degree which is okay, which is good. Bono e problem egochi yabera iga iga. Immediately twasoete environment eri, I had complaints from my failures. Mbaroro batara upgrade, abarimu mbaro batara upgrade. Egento nkero gekorwa ng'a inferiority complex. Bono buna bono iga omonto ache nonya na omo omo president ache iga the mood ya will automatically change. Automatically because the president is here. That is the first thing we experienced. Kera abanto basoete chistation chiria. Ki abarimu be degree basoire okoegosa gete. Which led to the problem kero tokoba request ng'a yaya inchu soa iga iga tokonye. Ng'a inche yaya tinkoreti di Degree. Bono there is inferiority complex. The government went ahead ekabeka abarimu ekere annual iga KEPSHA annual meeting eye ekoba Mombasa for primary head teachers in Mombasa. What the government went there through omo waziri bwa education Machogu achete aria akabatebia bono achete akaba nomanyete okobatisa omonto akabatebia ng'a bono drop the name head ti A teacher. Bono you are a principal. Wah, mambia bono mwalimu chidakika chito chiachire kegima. I wish you could have gotten more time korende teri moerio bwa enkwana yaito mambia bono because of the need ne demand yogokwanera igoro ye chisemi anene amang'ana arengete a JSS. I promise ng'a aye omokobi ogocha will organize maybe totware babere batato korwa ase ebiombe aa kati yabo kiana tikupeti nabo igo boteneneri bwa serikali, Minister of Education korwa ase county toikanye twerere amang'ana aya tokwanere ekero mwaye nimogokwana twarige ng'a eserekari no ere iga iga. Ekiombe gia Kuppet noo kere iga iga. Na ati noo kere ake baganeti na Kuppet nebaganeti bekwanere boka abanyene totebe ng'a mm moroberi ki babwate. Eng'ana yago yomwari kegima ase esekondi eyemo iga. Anene tiga ntebe iga, okorera kwane okonene pi, ekore ase abanto aba bakorokwa abaibori. Moise gosoka isiko iga aria motenene motebie eserekari ng'a yaya abana baito mbari koegwa keng'ese geisaine ase eng'encho motararika abalimu aba, mpaka eserekari ebategerere. Chiunion, batenene batobwatisi, ase eng'encho at the end of the day, twensi na abalimu tore. Motenene motobwatisi, torikwe amo, tobe abalimu amo. So that we are comfortable and we are able to to disseminate our duties as teachers. Bono iga abalimu ebare nokoemurungania, mbakonyara gokora gasi, monto okoemurungania tagokora gasi boronge. Alright. Lastly, eserekari tiga etige ko intimidate abalimu, tiga etige gotwa embarrass, tiga eserekari ehe abalimu amasikani abo. Serikali yenane amasikani gochia ase aborokia. Abaibori besokie banyara koba kobwatia omoroberi gose ngoikerana ore ase enchera y'oboikeranu buna enchera eyemo y'okwenekia buna abana baito banyara koba kwegendereria ase chisemi. Bamura sana omwalimu ase okonyora ribaga rigosanga amo naintwe mambia ya bono nomoroberi ochagete chinsa ikomi na ibere chia mambia. Twabwaterana amo nere Dorcas Kemuma naboigo Joshua Uta Ekwana buna chibicha amo neriogi chia gochiera ase enchera y'oboikeranu. Rieta riane nkorokwa Josephat Amisi, nakoganeirie oborigereria obuya bw'emeroberi erabwatie ime ya Ndizi TV. Mbuya mono sana omwalimu. Thank you. Mbuya mono. Mbuya mono. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii.